Ntetoni ciingi, mubunge wa Tigania East we Mpuru Aburi nathiite na mbere na kuuga akathie na mbere gutetera utongoria umwega kauntini ya Meru na nkinyagia guti ciringi no imwe ya Mumiru igakethirwa igitumika uthuku. Ari bwo nkuruki na augite niwe watumire Munya na nkinyagia Kiraitu mata itina kogu Kawira Mwangaza atimurema. Uu bwicite uri Mpuru ambiriritie siasa iri kumenyekana mono ta kiberi, untu uria utikenetie Gavana Kawira Mwangaza na gutuma mwanki wa gisiasa na ngucanio gatagati kao kwithirwa ikiongereka banene. Nkirithano gatigati ka ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na rutere ruregani noe rutongeretwe ni mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi no ciitite na mbere kuthererua nku. Atongeria baba bariuga bo batina thina na ngavana Kawira we, indi kiria bari na thina nakio ni utongeria bwawe. Ka tukwenda umuruta mpaala iti kalulu, aane mpaala ati akitiri. Na nkumwira, muti ino ndamwitithirie, ngamitinukia. Na irinda riawe rita mburi muti. Mbecha cia marathon 13 million. 13 million. Iria irathithitue cia antu ba cancer. Na nwene cancer uria yandamite ndene ya Meru. Iraurire na speed ya 400 kilometers per hour. Speed ya 400 kilometers per hour inya kamuthatu utiona. Kwou Amiru beja kuringaringa mbi bakira speed ya 400 kilometers per hour, no gia kuthwa ngavana na karitie Miru. Na naragwatire mwamba, na naragwatire uria aroragia biuria, na mbecha uu naraugire ichiaurire. Niki mwankira thaa ii ati buti, niki mwankira thaa ii atigitite ati, atijukiritue atua. Peter Mutuma Kalembe, uria wari MCA wa Ruiri rwa Rera, noritie ngavana Kawira atigane na siasa cia 2027. Areke gutinda kwairia antu ugwa naegwe kaanya, antu barekane na siasa 2027. No wambiritie siasa 2027, nontu ara kunthe agwita ariuga 10 bila mbureki. Tutimuringirite kura miaka 10. Tumuringite miaka 5, riu nari tu renew contract. Kwou kuringana na migambo ewe, nwe wi siasene ta 2027. Na nu umume mono gakwenda kuthambia Amiru akili, nikenda bamumbelieve na bamwitikia na mantu jaria akuthithia. Wewe Bishop Mwagia, na ibu untu weta na ara, ugweta ukiararia antu, ukwa Mpuru uni, aunthirie ukanja kura, wacoka waitia ngari ukaana utariritie antu. Weta nyumba gwa, ukona kipindi, bura kipindi, kipindi, ukona bura kipindi riu ari, ndarira mbere antu. Kurira kuu gwaku twamenyete kurira kwa uma, ikwa urongo. Nkuruki, Mpuru Aburi nerite ngavana Kawira ati we uti no etite na no Amiru ageta na mbere gutetera. Amwe na buu, atongeria baba iboretie ngavana Kawira ethirwe ari mustarine jwa mbere gutetera kimera kia miraa. Kuu ntithama Miru. Na ndanjirie siasa mbere yeku. Ndai siasene uwe uking'arang'ara mantune aku. Kuu ntithama Miru. Na niraugire uti mucemanio nkabwithia Miru, wi Miru. Na kumwe kwa uti mucemanio nkabwithia Miru, bwithie mucemanio yumwe yumwe, micemanio kenda. Nontu urenda bangi barie mantu ja miraa, na uyu ubatire kwithirwa wi kipaumbele ukiaria mantu ja miraa, ja uria Munya aragia mantu ja miraa, ja uria Kajuju aragia mantu ja miraa, ja uria Kiraitu aragia mantu ja miraa, na bandu abaa mbecha cia kurwira miraa, kinya ugwe nira kinde 14 billion, gita ijiri ciete ki miraa. Morgan Mwiti, Weru TV, Meru.